mislim da imam i smisla. Ajde, snivaj buku i mir. Proći će svako čudo za 3 dana. Ajde, tim stasom vitkim presjeci maglu bunjevačku, okom od boja nakistaj mašti buđenje zastava na nebu avangardnom. Ajde, Josipa, ti znaš pod jastukom prstom u oku roditi svjetlo na nebu prašljivome. I ajde suncem kod češnjem vašljivasti umij te zube biserasti i ajde ljubavi i Bogu sanke prevrni. Neka se i on na kičmi kliže. Ne boj se, ajde, slobodno ajde, jer proći će svako čudo za 3 dana.